Три. Да, вот. Гептил, ол протонның, отынның бір компоненті. Мен сенбеймін ол гептилдің кеңес одағынан бері 350-дей протон Талғат Мұсабаев айтқан, 12-ші жылы айтқан. Біз жыл сайын протонның санын азайтып отырамыз деп. Сонда любовь к земле. Но это же не болезнь, это же патриотически, наоборот, это же хорошо. Но я сейчас, когда все три сектора, первый, второй, третий сектор, государство взаимодействует, любые проблемы решаются. Я вот не понимаю действия пи***ца. Сондықтан мен осознанно на келдім, да? Өйткені мұның бәрін білем. Наказать? Ой, извините. Извините, извините. Успокойся, это волынь. Енді бөліп сасақ, жылына орташа есеппен 7 протон ұшырылыпты да. Мен мына бір коммерческий структурада плакат ұстып, бір тауарлар жарнамалап жүреді ғой. Мен сол сияқты мына көрнекі ақпаратты халыққа таныстырайын. Бұл көрнекі ақпарат осыдан 2 жыл бұрын Талғат Мұсабаевтың. Оны забирай, забирай, смотрите. Гептил жойылсын деп айқайла. Ау. Гептил жойылсын деп айқайла дейм. Жойылсын. Блин, опоздал. Бәрі ұралып кетті.